Clune. C'est un pays où, par manque d'eau, les pierres poussent plus vite que les plantes. C'est une région où la montagne rencontre la mer et s'y plonge. C'est un département où le soleil d'été plombe toute forme de vie. C'est un village où les demeures aux volets entrefermés se nourrissent des embruns nés en contrebas. C'est une rue dont le pavé, à la mi-journée, résonne de l'avancée d'une carriole brinque-ballante de cirque itinérant. C'est un œil que j'ouvre au mi-temps de ma sieste. C'est une bien étrange petite troupe colorée qui défile ainsi au pas, jusqu'à s'installer au milieu du silence de la place du bourg. Ce soir, on verra. Ce soir, on vivra. L'heure est au repos. L'heure est au respect du règne sans partage de la canicule. Seuls les lézards osent braver les espaces non abrités du soleil. Pour les habitants des lieux, l'ombre est le refuge du moment. L'hibernation estivale prendra fin aux toutes dernières heures de l'après-midi. Le jour ou la nuit tombe enfin. Les lampions de la fête, les uns après les autres, se relaient pour s'allumer. Les tréteaux du spectacle se sont montés en murmurant et se montrent prêts à devenir vivants sous les yeux d'une petite foule qui vient de se former, dont je suis. Et le spectacle commence. Je ne mémorise ni les tours ni l'ensemble des acteurs, car dans tous ces atours, une personne et une seule me fascine, effaçant ce faisant tout souvenir parasite, la clown. Je ne sais vraiment si les rires fusent autour de moi. Mes yeux hypnotisés ont accaparé la capacité fonctionnelle des oreilles. Je reste là, bouche bée, devant une indicible beauté perçant sous le maquillage et le nez rouge. Elle est là, sur scène, à dérouler sa partition, marchant, bougeant, sautant, tournoyant, récitant, apostrophant, clamant, riant son rôle. Autour de moi, tout semble figé, devenu un magma de formes troubles, où je ne peux discerner les visages, les clameurs, les rires, les applaudissements. Je ne regarde qu'elle et elle ne me voit pas. Les feux de la rampe s'éteignent brusquement, dans un brouhaha assourdissant. Désorientée, recouvrant mes esprits, je vois la troupe disparaître derrière la scène. La foule, sans cœur pour mon émoi, me bouscule, me pousse et m'attire finalement vers la buvette. Que puis-je faire d'autre ? Incapable de penser, d'agir, de comprendre, sonner sans savoir quoi faire, je prends un bout de comptoir pour l'ami sur lequel je peux me reposer. Mon gobelet reste rempli un long moment, mon coude étant trop affairé à recevoir le soutien de la table de bois. Puis, elle vient, elle, encore toute poudrée et parée de son rôle de clown, accompagnée de l'ensemble de sa troupe dont nul autre visage que le sien n'attire mon œil. La lumière est sur elle, de cette lumière blanche et douce dont la puissance de l'énergie ne s'explique pas. Le métal dont je suis fait ne peut résister à l'attraction de cet aimant aux éclats de diamant. À midi encore, je me sentais emplie de mon village. Au soir, il n'existe plus. Elle croise mon regard. Je la dévisage de près. Sa face aux traits si fins, blanchis, ses sourcils rehaussés en accents circonflexes, sa bouche rouge élargie en un vaste sourire semblant si mélancolique sous son maquillage.
ses pommettes saillantes rosies, son costume de 1000 couleurs constellé de paillettes d'où jaillissent en cascade de nouvelles illuminations. Je suis saisie. Elle le voit. Aspirée par elle et ma mémoire en subissant les effets les plus rudes, je ne sais comment nous nous retrouvons quelques minutes après chez moi. La belle est si rayonnante que la pénombre de mon alcôve en est illuminée. Jamais de ma vie le verbe enlacer ne m'avait paru si beau, si chaud, si enivrant. Jamais nuit d'été ne m'avait offert une si douce plénitude. Par ricochet, le soleil sur la lune me donne le plus beau paysage à contempler. Elle, ce visage, cependant, me trouble, m'interroge. Comment découvrir enfin sous le grémage ses vrais traits? Je l'embrasse. En un moment où tous les sens explosent, où la fougue transporte le cœur, fait respirer chaque pore de la peau, où rien de terrestre ne compte plus car la grâce extrême vous atteint, où la vie vous démontre enfin ce qu'elle vous apporte, où la destinée vous apprend que ce que vous n'attendiez pas existe bien, où le néant d'un matin laisse place à l'épanouissement d'un soir. Offrir notre feu d'artifice. Toute fusion appelant à plus de sensualité encore, je la souhaite partageant ma nuit, prolongeant le plus possible cet inattendu accord. La dévisageant de nouveau, cependant, avant que d'oser verser dans l'horizontalité, je cherche à identifier enfin ses traits, à deviner son visage réel, à imaginer ce qu'elle est dans sa beauté. Je la veux nue avec moi, dans cette nudité qui n'admet aucun phare, ni jeu, ni rôle, ni costume, ni apparence. Mais la clown me repousse, baissant ses yeux désespérés vers le sol. Elle a mis tant de temps, de sueur, de labeur à être ce qu'elle est. Elle a survécu à tant de colibés, de larmes, de famine à pouvoir, somme toute, vivre de son métier, qu'il lui est impossible de pouvoir effacer son masque de poudre. Elle est devenue celui-ci. Celui-ci est en elle. Elle n'existe qu'à travers ce qu'elle s'est forgé et entend bien être enfin aimée pour ce qu'elle représente et non pour ce qu'elle est. Je n'ai rien effacé à son visage. Et son visage jamais ne s'effaça en moi. Il est bien difficile de réussir dans la vie ainsi que dans la sienne. À passer à côté de l'une, on compense de l'autre et l'on ne gagne jamais vraiment. Mais être aimé pour ce que l'on fait est parfois une fin en soi qui, sans être louable, n'en est pas moins respectable.